Kua pōhiritia ngā tamariki o Tūhoe ki tō rātou whare hou ki Te Whanganui-ā-Tara. He kaupapa tēnei e whakahaerehia ana e Te Manatū Pirihimana me Te Uru Taumatua o Tūhoe hei whakamahu ake i te mamae e ngau kikini tonu nei i ngā tauwharewharenga ngākau o ngā uri o te kohu. E whitu tau kua pahure, e mata tonu ana te hōhā o Te Waiārani Harawira ki te tari pirihimana. Āe, ka whakatakariri tonu a te kore o nā pirihimana e haramai, ka āta noho ki te taha i nā whānau, ka āta whiriwhiri kaupapa. E ai ki te whārangi pukamata a Te Urutau Matua o Tūhoe, kua pōhiritia ngā tamariki 11 tau pakeke ake ki te tari matua i Pōneke Hei te Mane e tū mai nei. He haere ki roto me ki tō rātou whare, he tirotiro he aha nā kai i roto i tō rātou whare, kia kite ai nā tamariki, ā, he hua anō kai, kai konei. He karanga hei āpiti atu ki ngā mahi whakatika i ngā hara tūkino tāngata, tamariki anō hoki, i pupū ake i te urutomo i te tau 2007. He tīmatana. And I'm all for building bridges. Kāore te wharekura o Ruātoki i te haere he tini nō ngā whakamātau kura, e ātete hoki ana a Harawira i te āhua o te whakarite i te haere. Kia āta noho ki te whiriwhiri ki te āta wānana me pēhea te hari o ā mātou tamariki. Tēnei nā ka poka noa te karanga. Karekau te whānau o Harawira i whakaae ki te whakapāha a te pirihimana i ngā marama ki muri, kāore hoki i whakaae ki te 50,000 tāra i tākohatia i te ture ki ngā tamariki, nā te hua kore o ngā mea e rua. Nā te mea, ko tōku titiro i roto i wā rātou mahi katoa ki taku iwi, he kōkē i te ata, ā, pō rawa ake, he kōkē. Karekau te urutau matua o Tūhoe e kōrero mai kia oti rā nō te kaupapa. Heoi anō e mea ana ētahi me whakatārewa te kaupapa kia tika ai te whakarite. Ko te pātai pea ki ngā pirihimana, ka pēhea mēnā ka kuhu mai rātou ki roto i te ao o ngā tamariki? Oti ake ka āta pokepokea te take nei ka hui ana ngā hapū o Ruātoki hei tēnei Tāite. Kereama Wright, Te Karere.